Sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 10, mwei nĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kauta ala mekwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o kũweta kũkwata mbau Kalonzo savalĩnĩ ya ũpresident 2027. Ala maumĩlĩlya mata ũmbunge wa Masinga kwenda ateti kũtwaĩĩsya kampeini sya mũuo. Ana ma mũsyĩ ũmwe ala manakwie mbanganĩ kũya Mbooni kũthyũmũw'a kwoo Ikanga, Kitui South. Na aĩmi kwendeka kũmantha nzĩa ingĩ sya nĩma kũkitana na mũnyao kumana na ũalyũku wa nzeve. Vilingi wa maũvoo. Naũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ kyaũ ũkwona ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka nĩ kana kũkwata aatĩĩi aingĩ Kenya yonthe? Nĩ kyaũ Kalonzo Musyoka waĩlĩte kwĩka nĩ kana kũkwata aatĩĩi aingĩ Kenya yonthe? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũkethĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi kauta ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 nĩmaweta kũkwata mbau ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Mũtongoi ũyũ ũla waĩ spika mbungenĩ ya Kiambu, Stephen Ndichu, nĩmalũlũmĩilye kũkwatĩlĩĩla Kalonzo. Aiweta kana vai mũteti o na ũmwe kuma Mount Kenya ũkũnyuvwa kũkitĩa ũpresident, ayasya mũndũ weka ũla ũtonya kũkitana na ũlũsani na kwĩtha ndongoi ya kĩla ũmwe no Kalonzo Musyoka. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wakomana na amemba ma kyama kya Wiper na ala makwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti na kyama kĩĩ, Kalonzo nĩwamakĩthĩsye kũmakwata mbau nĩ kana kũkitĩa ivĩla ii vala waweta kana yu nĩmakwĩthĩwa maina ĩvuso yĩ mwanya, o na ĩtina wa kyama kĩĩ kũkwatĩanĩa na syama ila ingĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Leadership, as I said, is a calling. Usione tu umechaguliwa. You know, these days it's possible, that's why a lot of people are one term. Because unachaguliwa, alafu watu wanajua, "This is not the guy. This is not the guy." Usiwe mtu mjanja kama Ruto. Alikuwa anabeba Biblia hapa kwa mlima, anaenda kila mahali, Mwathani arogocwo, anasema mambo ya Kikuyu, kumbe sasa ni mtu tofauti. So be truthful. It's a government of thieves and despots. That's what it is. And what pirates? Tyrants. Hata pirates wako ndani. Tyrants. You cannot, we can't afford that from this Patriotic Front. We changed the name from Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Front in order to take into account the need to re-energize this movement. Don't worry that you may be saying, "Okay, we are Patriotic Front," wengine ni DCP, sikiliza ground, wengine ni Chui, wengine ni Jubilee, wengine ni Ford or PLP, Martha Karua's People's Liberation Party. We are going to hold together. That lady there is in the process of finalizing or moving the process of forming the new coalition, Ukombozi Coalition. Sema ukombozi. Sema ukombozi. Ehe. So that is where we are moving. That's where we are moving because this is ukombozi time for Kenya. Nĩwamaĩkĩĩthisye kana mũthũngũlũlo wa kyama kĩĩ ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya wĩthĩanu na ũmĩli wa makũlya maikeethĩwe na wia, vala ĩngĩ ũkũweta kana kyama kĩĩ kya Wiper nĩkĩyumĩtye kũmakwata mbau atongoi ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Party nomination rules tulipitisha zote during the recently concluded NDC. We also have a new party constitution. I hope each one of you will have a copy. And then go to the ground. Go to the ground. We are grassroots movement. Tunataka kila kona ya pembe ya Kenya hii utasikia Wiper Patriotic Front. Even as we think of joining with the others to form a strong coalition. Kwa hivyo yangu ni, is just to encourage you, just want to encourage you, move ahead, popularize yourself, popularize the party as well. And then even learn how to speak. Yeah, you know, when you go into leadership position under the constitution, you cannot be mtu hajui kuongea na watu. Ukisimama ama unaogopa, sema tu, hata kama haieleweki, sema. O na wĩ o vo, atongoi aa yu nĩmathana kũmũkwata mbau mũtongoi ũũ nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, na ũla mamũweta ta mũtongoi wa kwĩkwatw'a kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ ũtaĩlĩte. We have a duty to direct the minds of fellow citizens, fellow Kenyans, to think straight and acknowledge that this country is in a revolutionary mood. You are not going to have a normal election in 2027. But in a few days' time, we'll now be saying elections are next year, not 2027. So your timing is correct. Mjipigie makofi. And I can tell you others are going to come after you, and others and others. We will receive a delegation here also on Monday from Nairobi here, Westlands. Wakili Have, senior counsel, is coming to join the party. So we are all growing. We are growing. We saw a young man from another wakili from Msambweni in Kilifi, in Kwale, I beg your pardon. So this is coming out very strong. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ikundi imwe ya ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũmbunge kuma Masinga me ngwatanĩo na mũmbunge ũla wĩ vo nĩmenda ateti ala mekwĩtya ivĩla sya kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na mũuo na ndaĩa kavindanĩ kaa kwĩna ndalili sya kambeini. Maineena Tala Nthithinĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko nĩmaweta kana ala me ũtongoinĩ maĩle kwĩthĩwa makwetye yĩ kũthũkũma mwene nthĩ vandũ va kũatĩĩa mawendi moo ene. Ũũ ũyũka kavindanĩ kaa ĩvyũvi ya kĩũteti yambatie kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Ben Mosao na maũvoo. Katika maisha yao. Atongoi kauta ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge kĩlio mbungenĩ kya Masinga kauntinĩ ya Masakũ maumya wĩtano wa siasa sya mũuo ite na ngavano kavindanĩ kala makomanĩa kĩtaanĩ kĩmwe kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Tala Nthithinĩ. Tĩsũvĩane masyĩtwa na tũikũna siasa nzeo. Ala menda ma MCA wata. Ũu. Na kelele nĩ mwingĩ mũno wa siasa. Yu nĩtwambĩĩie ũkamwona vaa nĩ na mĩsamba mingĩ mũno. Yu ũmũnthĩ nekala mesa ĩmwe na Mheshimiwa Mwalyo. Na tũi thĩna na Mwalyo, twĩ ndũũ kambuni ĩkovi. Just because we were just contesting, isn't it? Na ambalũkya, yes, I accept and move on. Professor Nzioki yona nĩwalika the race. Come on, come on. Mwĩo wa alusie na andũ aingĩ. Wathi mathikonĩ vandũ ve mũndũ ũkũneena, eka kũshautĩa mũndũ aineena. Nũndũ ũla ũkuĩte, o nake si ũmwe akekala. Akashautĩwa. Ũkew'a mũyo ashautĩwa. Tĩvundĩsye na tĩyĩthwa tĩ aima. 2027, Akamba onthe tĩ Kalonzonĩ, tĩtw'ĩkĩthye Kalonzo mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Kana mwasya nini? Anybody else taking us another direction, ndesĩ kũla ũendete. Aendete kyaũ? Eweka. Siasa wĩtasya wambĩĩaa na speed, ũithi ũmina ũkaleela tekanda. Ĩla syĩkawa mũno, siasa ti kĩndũ kya ũvũĩa ngũĩ. Wĩtasya waĩ ng'ombe ũkaikĩtũnĩ ũkethĩa vate kĩndũ. Kwoou, tũkũne io siasa kavola, tũthi o kavola, na tũikũna siasa o mbola. Na nengĩ, andũ aa me vaa onthe nĩmo masakũaa atongoi. Ĩvinda yenyu yavika, Twavika stage ya ũkũna kula, mũkasakuana na mũisakua ũla mũkwenda. Profesa Nzioki, ũmwe wa okitĩi ma kĩvĩla kĩĩ, nĩwendaa ene nthĩ kũsakũa atongoi ala me na mũio woo ngoonĩ. Nĩmwenda mũnyuve mũtongoi ũtonya ũtwaa mavata menyu vala maĩlĩte, kana mwĩasya atĩ andũ ma TV-nĩ nĩmũngwatĩtye? Na ĩndĩ nĩasya atĩĩ, syana ũkũinyusaa kyaũ? Syana ũkũinyusaa kyaũ? Nĩmwĩw'aa mũndũ wĩtawa Ndindi Nyoro? Nĩmũmwĩw'aa? Nĩmwĩw'aa Babu Owino? Nĩmwĩw'aa Irungu Kang'ata? Na ũkw'o kwenyu mwĩw'aa ũũ? Ĩ? Kũũrĩa mbungenĩ mwĩw'aa ũũ? Christmas ya 2026, mũkethwa mwĩ na report form na assessment box. Mũng'elewa, iketha iimũnenga your progress. Amwe makethwa approaching, angĩ meeting, na angĩ o vau ndesĩ nĩvo. Kwoou yu tũseũvya our report books nĩ kenda twĩmanenga when that time comes. Ĩndĩ kana kũneena naĩ, ĩ, ũsu w'o ũtongoi ũla tũkwenda kũũ kwitũ. Nake mũmbunge wĩ kĩvĩlanĩ Mwalyo nĩwendaa ala meũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kũsũanĩa ũnĩ o na ĩtina wa ũsakũani kũthela. Ũkeethwa na maisha after 2027. Kwoou tĩikaminanĩe siasanĩ, tĩikokite, tĩikaumane, nũndũ ithyonthe tĩtũanĩe. Kana ti w'o? Na ũkeethĩa ũla evĩta nowe tĩĩta MP wa kyaũ? Wa Masinga. Ũndũ ninye MP yu mpaka 2027. Tũinyi? Tiĩsa kwĩwa twĩ meana? Twĩ elĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩlika maũvoonĩ ma ũmakya kana nĩ ĩtu ya kyeva nĩ yanina ũtũinĩ wa Kasambũ ya B sub-location ya Ikanga nĩ Kĩtui kya ĩtheo kavindanĩ kala mũsyĩ ũmwe ũkumasya andũ ana ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kũya Ngolunĩ Mbooni East, kaũntĩnĩ ya Makueni. Aana nĩ mwaitũ ũmwe na syana syake itatũ ala manakĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩsu kavindanĩ kala malalatĩtye mwana woo amina kĩlasi kya form 4 sukulunĩ wa imwana wa Makueni. Onesmus Kyalo na livoti. Song'e Sons Tribute to their Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ikanga ũla wĩ Kĩtui kya ĩtheo vaa kaũntĩnĩ ya Kĩtui nĩwakũnĩka vanene kũthika andũ ana, mwaitũ ũmwe na syana syake itatũ, imwana ilĩ na kelĩtu kamwe, na ala manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkwata mbanga nthũku ya lelũ kũya Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni. Kavindanĩ kala manalatĩtye kana koo kala kaneethĩĩtwe kamina kĩlasi kya form 4, ũtanu wa kũmina masomo yalyũka na kũtw'ĩka kĩo mũsyĩnĩ ũũ na ũtũi. Aa namo maumaw'a nĩ maana ma ene nthĩ ala mevikĩte mũsyĩnĩ ũũ kũnengane ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ ũũ, vamwe na kũkũsĩwa kũthikwa kwa andũ ana savalĩnĩ ũmwe nthĩnĩ wa mũsyĩ ũmwe. Mũũme wa mũtũtia na ũla nĩwe ĩthe wa syana ii nĩwaweta kana kĩkw'ũ nĩkyamũvata andũ ma vata mũsyĩnĩ wake na ala eyĩte wĩkwatyo wake kwoo. My dear love, Jemima, beloved sons and the daughter, I lack words. It feels like not real. Our world was filled with your laughter, your light, your warmth. Now there is a silence that echoes in the whole house and nothing can ever fill. The tragic accident at which you were taken from us is a cruel and unbelievable reality. My sons and daughter, you were my everything. You were a gift of pure joy. Watching you grow was my greatest privilege, and your memory will remain forever young and beautiful in my heart. Mũsyĩ ũũ watiwa na syana ingĩ ilĩ sya aũme vamwe na ĩthe ala makwambĩĩsya savalĩ ũngĩ mweũ wa thayũ mate na amwe moo, kĩndũ kĩla kĩ na ũito mũnene kwoo. Our hearts are heavy with grief that words cannot express. For we have lost our mother, two brothers, and a sister. It is a moment that has changed our world forever. To our mom, Jemima, you were the foundation of our world. Your strength wasn't just in what you did, but in the conditional love you gave. You taught us what it meant to be good men, kind and brave. We will miss your care, counsel, and more than words can say. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ twĩ na mũĩkĩĩo kana Ngai nũkũmanenga ũkiakisyo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩ ũmũnthĩ nĩwavokea maovisaa ma ita 230 ma Multinational Security Support Mission, na ala mesĩkĩe ta ma kũtumany'a mũuo kũya nthĩ ya Haiti. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya maovisaa ma volisi kũya Embakasi, Murkomen nĩwakathĩĩe matunda ma mission ya Haiti, aiweta kana nĩmaũkathĩĩwa ti vaa mũsyĩ voka ĩndĩ o na nthĩ sya nza. Maovisaa aa maisyokethya mũthenya ũmwe ĩtina wa angĩ 230 kũthi Caribbean kũtetheesya kũtumany'a mũuo. Meshack David na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũmathokya maofisa 230 ala manatũmĩtwe kũtumany'a mũuo kũya nthĩ ya Haiti nthĩnĩ wa mũvango wa Gang Suppression Force, ũla ũnesĩkĩe vau tene ta Multinational Security Support Mission. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya volisi ũvonge wa Embakasi A, Murkomen nĩwaelesya kana maofisa aa manonanisye visa mũseo kwa nthĩ ya Kenya na ũtũĩka mũnene wa mũvĩa wa volisi. Let me thank the leadership of this mission, both your brothers and sisters who are still in Haiti and the leadership. And I want to thank the IG for a job well done, for properly identifying these men and women and sending them to go and perform this duty. I want to thank the National Security Advisor, whose office was very critical in this mission. Of course, I want to thank the Deputy President, who played a very critical role as a Cabinet Secretary for Interior when you are leaving. And I want to thank, of course, for sure, His Excellency the President for his foresight, for his vision, for formulating and establishing this mission, and for his diplomatic work that he has done all over the world to make sure that this mission is successful. Murkomen ĩngĩ nĩwongela kana mĩtuo mĩseo, umĩlu na ndaĩa kwa andũ ala meũthũkũmwa inanengie ndaĩa maofisa aa ma volisi, na nĩ wĩkĩĩthyo wa akili na mafundisyo maseo. As a country where we, a country that can respond to the call for humanity and for shared values as human beings, and among the most respected countries in the United Nations. Ĩngĩ nĩwamanenge ndaĩa maofisa atatũ ala manaisye thayũ me nthĩ ya Haiti, aitũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ yoo, aimaĩkĩĩthĩsya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩkĩmaĩva. Boy, APC Kabiru Benedict and Corporal Zuve Kennedy, whom unfortunately we lost during the course of this very important mission. I'd like us to take a 1 minute of silence. We'll continue standing with the families of the brothers and sisters that lost their loved ones, and we will continue standing with them even and remember them even at this very critical juncture. And those who got injured in this mission, we wish them very quick recovery, and we know that they are receiving the best treatment to make sure that they get back to their feet soon as possible and to back to work. Maofisa aa mavikie vaa nthĩ ya Kenya mũthenya ũmwe ĩtina wa maofisa angĩ 230 kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya volisi kũũlũka kũthi mũsyĩnĩ wa Caribbean mũvangonĩ ũũ wa GSF. You are police experts. You are not the same. The knowledge you have achieved is beyond what you would have gotten in a class. So as you come back, you are leaders. Please bring that knowledge. Help us make the National Police Service better based on the values, the principles, the experiences that you got from this mission. We expect you to come back and provide leadership. And I just have no doubt that your future is very bright thanks to the experience you have received in this mission. Asanteni sana na karibuni nyumbani. God bless. Murkomen eatĩanĩte na mũtai maũndũnĩ ma ũsesei Doctor Monica Juma, Inspector General wa Volisi Douglas Kanja, mũnini wa Inspector wa Volisi Eliud Lang'at, Gilbert Masengeli na maofisa angĩ mũvĩanĩ wa ũsesei. You ensured that the rights and freedoms of those people were respected all through. Sio ni kweli? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Ũwĩona nĩ kyaũ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka walĩte kwĩka nĩ kana kũkwata aatĩĩi aingĩ nthĩ yonthe? Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, ũmwe akasya nĩ Lucy Moosia kuma Mwingi West. Kalonzo athi kĩla kona ya nthĩ, sisi tuko ready to vote for him. Ũngĩ akasya woni wakwa nasya Kalonzo ekane na siasa sya vaa Ũkamba, aumale athi kĩla vandũ Kenya na tũkamũkwata kw'oko. Nĩtawa Kaluma Malinge kuma Ngutani Mwingi. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV ni Joshua. Kalonzo anaweza kusimama na Wakenya. Ũngĩ akasya Felix Mulwa from Pipeline, please, kĩla Kalonzo waĩle kwĩka nĩ kũlika kĩla kaunti na e make sure ena atongoi anene mamũkwete mbau. Endeea ũtũtavya kĩla ũkwona Kalonzo aĩlĩte kwĩka nĩ kana kũkwata aatĩĩi aingĩ Kenya yonthe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalya tũkwĩtha twĩsisya mosũngĩo maku, na ĩndĩ ũyĩendeea kumya mawoni ma kũkũnĩa maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala, yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA. Ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, ethĩawa kw'o kĩla wa kelĩ, lakini manya kana tũvungũĩte kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 sya kwakya nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Ũka ũkwate ũiiti. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa 1000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomene Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa ũnyivu wa mbua isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, mũĩmi ũmwe kuma Tala Matũngũlũ, Sila Mbolu, nĩwataa aĩmi kwambĩĩa ũmantha nzĩa ingĩ sya nĩma na kũkitana na mũnyao vamwe na ũalyũku wa nzeve. Mbolu easya kana nĩvatonyeka ngetha ya malĩu mĩũndanĩ ĩkaendeea na kũtheea, kana ĩkaoleka nĩkwĩthĩwa malĩu ala maĩmawa Ũkamba mateũkwata mbua mbĩanĩu, na kya vata nĩ aĩmi kũvanda syĩndũ ila syaĩlĩte kwendany'a na mbua nini ta matunda vate kweteela kũkwata wasyo. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Mbolu easya kana ve vata aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba masembany'e na ĩvinda ũndũ ĩendee na kũalyũka, na iwango sya mbua kũendeea na kũoleka, kũvanda kĩla kĩtonya kũmĩanĩsya na mbua ĩla yĩ vo na mũnyao wa ĩlembeta ya Ũkamba. Mbua nĩyuie kũndũ kwingĩ kwa Ũkamba, kwĩna mbua, lakini no mone kana mbua ĩno ti ta mbingĩ ũndũ ĩnoka tene ĩnokaa ĩilyĩ. Kĩĩ nĩ kumana na ũvandĩlĩku wa nthĩ na ũvyũvu wa nthĩ, na nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa twĩyũmbanĩtye tũvande syĩndũ kwĩanana na ũndũ nthĩ ĩvĩndũkĩte. Nĩkwĩthĩwa nĩtũkwĩwa kana mbua nĩkauaa, lakini ndĩkauaa ũndũ mbua tene ĩnauaa, ũkesa kwĩthĩa kwĩna mbua ya nzwa, kwĩna mbua ya ua. Kwoou nĩtwaĩlĩte ũsembany'a na mbua ĩĩ kwĩanana na ũndũ yĩana. Kĩla ngũmũtavya ũmũnthĩ ũũ kya vata mũno nĩ kana aĩmi nĩtwaĩlĩte kwambĩĩa kũĩma syĩndũ ila itonyeka ta mĩtĩ, tũkavanda mĩtĩ, na tũisũvĩa mĩtĩ, ũkethĩa nĩyo yatũnengaa o mbesa o ũndũ mbemba na mboso inatũkwata. Vaa aiweta kana ũsyaĩthya wa lĩu mĩũndanĩ ũendee na ũtheeo kĩla mũthenya na mĩũnda yonthe ĩla kwĩthĩtwe na mbua. Ayongela mĩtĩ ta mĩtunda nĩtonya ũmĩanĩsya na mũnyao ũla wĩthĩtwe ĩlembeta ya Ũkamba, na nĩ ĩtambya ĩla ĩmaĩle ũyĩsilĩlya kwa kĩnthĩnĩ. Mara maingĩ nĩwĩsa kwĩthĩa mbua ĩno no kwĩ mbua ĩtatonya kũvandiwa mbemba, ũkethĩa nĩsyasyaa ũndũ inasyaa. Kwoou, badala ya kwenda kũendeea na kũĩma ũndũ naĩmaa, tũvandĩlĩkei na tũyĩĩma ũndũ nthĩ ĩvĩndũkĩte. Mbua ĩno nĩ nzeo kwa mĩtĩ, nĩkwĩthĩwa kwĩna mĩtĩ ĩtonya ũtũtethya. Twĩna syĩndũ ila itonya kũmĩĩsya sua, na ũkethĩa mĩtĩ ĩsu nĩyeeka nesa, ona mbua ĩno yo nini. Ĩndĩ vatonyeka aĩmi, nĩngũmũkũlya mwambĩĩe kũvanda mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ta figs, mĩtĩ ta castor oil, mĩtĩ ta cashew nuts, nĩkwĩthĩwa nĩsyoneka nĩsyĩkwĩw'a syĩ na faida kwitũ, na nĩũtũnenga ilovia, na nĩsyĩkwĩkala ikomĩĩsya o sua yĩĩ yĩ kwitũ. O ta ũu aimakũlya ĩngĩ na kũmathuthya aĩmi kũmantha nzĩa sya kwongelanga kĩmeu kana kũsiĩĩa mũnyao kũendeea na kwongeleka. Kwitũ Ũkamba, mĩũnda yitũ ingĩ yĩ mavia, mavia aa membwaa malekangĩtwe ku. Na wathi wĩthi wĩthĩa mũĩmi ombanĩtye mavia vaaya, akaia vaa konanĩ. Aimantha mũndũ avetange mavia asu mũũndanĩ nũndũ nĩmeũmwanangĩa mũũnda. Ĩvia yĩu yu nĩ thaavu wĩmbwaa ũnengetwe nĩ Ngai, nũndũ nthĩ yaku ĩ mbyũ. Ĩvia yĩu yu ũkathĩĩa vaa, ũkamaia vaa mĩtĩnĩ yaku, ĩla mĩtĩ ũvandie, ũkamaia vau. Ona sua ĩvyũvĩte ata, vau vaĩsolika sua. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ yĩithela kwĩ ũmũnthĩ, ene nthĩ nĩmendeka kũkũna livoti ila makwata maũnyamao ma kĩmĩvaĩ na kweka ũmakilĩĩlya maiweta syĩko ita syĩthĩĩtwe syĩvithwa. Vala kwĩ ũmũnthĩ makundi atatũ mate ma kĩsilikalĩ, yĩvo ya Sitiri Dada, Doors of Hope na ĩla ya Shofco, matongoesye ĩseso ya kũvingũa kĩsese kĩ mwanya kĩsesenĩ kya volisi kya Athi River kũtetheesya ene nthĩ kũkũna livoti sya syĩko ii. Meshack David nũkũelesya. Wĩ mũthenya wa mũthya wa mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlasya kũkũna livoti ila manyamaaw'a. Kĩsese kĩ mwanya kĩivingũwe kĩsesenĩ kya volisi kya Athi River kũtetheesya ene nthĩ kũkũna livoti, vala kĩkethĩawa na maovisa ma volisi makonetye maũndũ ma kĩmĩvaĩ. Gender based is not as good as it is being talked about. The word is so good, but the action taken to somebody, iwe ina traumatize for a long time. Now, if somebody is not well managed, and on board, I think these people also need psychologists and counselors, because after that, this thing goes away long to an individual, even to the aki nũndũ maimanyaa kũla maĩlĩte kũlivoti. Aũme maiwetwa ta methĩĩtwe mainyamaaw'a makilĩtye, o na ĩngĩ kũvũwa na kũvukw'a na amũka. Na nũndũ wa kũkĩa mailea kũkũna livoti, no kana aki ĩkwatĩkane. In Athi River in Kenya, I've gone and reported. Not because, si ati watu hawataki usaidizi, but the process sometimes feels confusing. Sometimes the process feels unsafe, and sometimes also it feels too public. Ĩla mwĩĩtu wanyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kana kũvukw'a aikũlw'a kũvika kĩsesenĩ kya volisi kũkũna livoti na kũvika sivitalĩ athĩnĩkĩwe kethĩwa ve vata. Ala mavukw'a maikũlw'a kwĩka ũu nthĩnĩ wa masaa 72 ĩtina wa kĩko kĩĩ kwĩkĩka nĩ kana kũseseea ũkũsĩ. Mũvĩa wa volisi ũyathana kũthũkũma vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩmĩvaĩ kũkitana na syĩko ii. Tunasema hivi, report to the police station, akitoka hapo ataenda hospitali, si ndio? Na before evidence ifanye nini? Iishe, that is within 72 hours. Na hapaswi kubadilisha nguo ambazo alikuwa amefanya nini? Amevaa, si ndio? Na kitu ingine, tunafanya hivi, wakati kwa cases ambazo zinahusiana na defilement, kama Shofco, tunapeana legal aid for free. Tuko na kesi ambazo zinaendelea kotini na we are partnering with a law firm ambayo inaitwa The Cradle, ambao wana represent watoto kotini for free. Kĩsese kĩĩ kyavingũwa kĩkethĩa kĩ kĩvingũe masaa 24, vala vena kĩtanda kya kũthyũmũa kwa ala mavika vo ũtukũ kũkũna livoti. Wĩkwatyo wa makundi aa wĩ kana ekali ma Mavoko makavikaa vaa kũkũna livoti kũtetheesya kũmina syĩko ii. Tavya ene nthĩ ma kwa Athi River kana wethwa wĩna kesi ya GBV, kana vaa vena space nzeo ũtonya kũka, ũkoka kũelesya asikalĩ maitũ ma vaa, and then no ũkwate mwanya pia in case ũkavũwa ũtukũ kana ũkaa ũtukũ wĩna ĩkoani ya gender, no ũke ũkakwata mwanya wa kũthyũmũa, and then ũnĩ wake kwakya ũikwata mwanya wa kũthi kotinĩ kana ĩkoani yaku ĩtaendeea. Cia kana wa report, either wĩna assurance ya kana hatua nĩkwoswa, tũtetheanĩsye na OCS na office. Nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa ũkanganĩ na kĩw'ũnĩ kwĩsĩla ũtei wa makũyũ, ngwatanĩo ya Africa, AU, nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana amwaika na amwaitũ nĩmatetheka kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maũndũ ma ũkanganĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkwata mawĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ngwatanĩo ĩĩ kwĩsĩla ene ianda kĩvathũkany'o meethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya mĩlatĩ ya ũkanganĩ kana blue economy. Komishena wa ngwatanĩo ya Africa, ũla nĩ Moses Vilakati, nĩwaweta kana kũkwatwa mbau kwa amwaitũ na amũika nĩkũkwĩkĩĩthya kana nĩmasũvĩa ũkanga na syũmbe sya kĩw'ũnĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma lĩu ĩlembetanĩ ya Africa. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Kwĩanana na Moses Vilakati, na ũla nĩ kamishna wa ngwatanĩo ya Africa, nĩ kana ve na myanya mbingĩ maũndũnĩ ma blue economy kana ũthũkũmi wa ũkanganĩ na kĩw'ũnĩ matavikĩĩte kũmanyĩka kana kũthũkũmĩthw'a, vala ũkũweta kana mũlati ũũ na ũla wetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ũvanĩte kũĩkĩĩthya myanya ĩĩ nĩyatũmĩka na kũkitana na mathĩna ma mawĩa na kũmokĩlya kĩũkwati amũika na amwaitũ. This project was looking at issues related to the governance in the fishing industry, how we can promote the fishery industry as well as the aquaculture industry in Africa. For us, for me in particular, the issue of ensuring that jobs are created via the oceans is very important because it is our resource, a God-given resource that we ought to utilize. Through FishGov project, we have already addressed that there is a need for involving the voice of the small-scale fisheries women and the youth. And this has been done through AU IBAR by establishing those platforms for the non-state actors, the small-scale fisheries through AfriFishNet, and also supporting the African women in fisheries and aquaculture processing. We have AWFishNet, and both platforms have been supported by the projects through the different work in the training, capacity building, and establishment and recognition by the African Union institutions, through the STC, the Specialized Technical Committee. Nĩmakũweta kana mĩlati ĩna ĩla yĩũngamĩtwe nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya Africa kwĩsĩla makundi kĩvathũkany'o nĩkũvikĩĩe kũĩkĩĩthya kana ũtei wa makũyũ nĩwaĩlw'e ũndũ vaĩlĩte, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma lĩu. As a country, Kenya has plugged in that collaborative effort. We've been able to, with the support from AU-IBAR, look at our governance instruments in terms of trying to, one, bring them to conform and speak to the international space, while at the same time creating coherence in terms of policies and the regulations that they are in, so that now there's commonality in looking at things for the purpose of betterment of sustainable fisheries and aquaculture. Ĩngĩ yu mũlati ũũ nĩũvanĩte kũmakũnĩa ene nthĩ isionĩ ila syĩkwatasya ũtei wa makũyũ kwa kumya maũvundĩsyo me mwanya na ala makũvikĩĩa kwaĩlya vanene ũtandĩthya na kũkĩlya kĩũkwati ĩlembeta ya Africa. So the fisheries governance first phase, FishGov 1, alongside a fish trade project, also supported by the EU, really helped us to build momentum in terms of establishing mechanisms and networks and platforms within the governance structures of the continent to bring in the voice of non-state actors, the private sector, civil society, research institutions, and really to help to work with the decision makers at national, regional and continental levels. Ya maũ ya kĩlomita 2 nginya Mombasa. Kwĩanana na mũtongoi wa ikundi yĩĩ, Stephen Amos, na ĩla yambĩĩsye ndambũka ya kĩlomita 33. Ĩmwe katĩ wa aa ĩlĩ Reverend Stephen Thomas. Kũvanĩĩa kũvatha ilovia kũseũvya malany'o ma kũsomea sukulunĩ wa